Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфир информацион рауагъдӕуон студийы Хуриты Батрадз. Нӕуӕдзӕм азты райдианы бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой ирон адӕм. Знаг лӕбурдта республикӕмӕ. Уӕд ӕрцыдысты Ереды ӕмӕ Цъинагары трагедитӕ. Гуырдзыйы сырдон митӕй дарддӕр ма ӕрдз дӕр йӕ фыдаудӕн кодта. Уӕд Дзауы районы уыд стыр зӕххынкъуыст, кӕцы уды зиӕнттӕ ӕрцыд уӕддӕр иу амонд уыд ӕмӕ уыцы бон Дзауы митинг уыд Гуырдзыстоны архӕйдтыты ныхмӕ ӕмӕ адӕм уыдысты уым. Уӕззаудӕр уавӕры бахауд Дзауы районы Хохиты хъӕу. Уым зӕххынкъуысты фӕстиуӕгӕн раскъуыд къӕдзӕх ӕмӕ йӕ быны фӕкодта ӕнӕхъӕн хъӕу. Ӕвзонгӕй зӕрондӕй сыл сыджыт бамбӕрзта йӕ уӕззау кӕрдӕн. Рацыд 26 азы, фӕлӕ ирон адӕмӕн ацы бон баззад уӕззау мысинӕгты бонӕй. Ӕрвылаз дӕр Дзауы районы къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытӕ зӕххынкъуысты фӕмардуӕвджыты мемориалмӕ ӕрбацӕуынц дидинтимӕ, цӕмӕй ӕрымысой уыцы ӕдзард удты рухс нӕмттӕ. Абон дӕр та Дзауы районы администрацийы кусджытӕ Чилӕхсаты Владимиры сӕргълӕудӕй скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕрбацыдысты кад ӕмӕ мысӕн аллеямӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой зӕххынкъуысты фӕмардуӕвджыты мемориалыл. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут Дзауы районы зӕххынкъуыстӕй 26 азы кӕй рацыд, уый тыххӕй Сабанты Мадинӕйы алӕвӕрдмӕ. Уӕрӕсейаг сапертӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссыгъдӕг кодтой Аунеуы цур быдыры иу хай. Уыдон сӕ куыст дарддӕр кӕндзысты республикӕйы ӕндӕр районты дӕр. Уый тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Знауыры районы Аунеуы хъӕуы уӕлвӕз быдыртӕй 6 гектарӕй фылдӕр тӕссагдзинад нал ӕвзарын кӕнынц рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Дыууӕ къуырийы дӕргъы территори ссыгъдӕг кӕныныл куыста уӕлдай тӕссагдзинад ирвӕзынгӕнӕн операцитӕ уадзыны фӕдыл центры къорд «Лидер». Ацы территорийыл сӕрмагонд роботы фӕрцы ссардӕуыд цалдӕр рӕмудзӕн ӕрмӕджы. Куыстытӕ райсыны нысанӕн Аунеумӕ ӕрбацыдысты уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг йӕ хӕдивӕг ӕмӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, саперты къорды сӕргълӕууӕг Анатолий Саввин базонгӕ кодта, цы куыстытӕ баконд ӕрцыд ацы территорийыл, цахӕм рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссарын бантыст, уыимӕ. В ходе работ на этом участке нами было обнаружено и обезврежено два взрывоопасных предмета. Это две противопехотные мины ПМН-2. Значит, мы провели очистку местности территории, скажем, в три этапа. Первый этап это была механическая очистка местности. Прошли два робототехнических комплекса. После робототехнических комплексов была территория проверена ручным разминированием, двумя группами разминирования. И на контроле качества у нас группа контроля качества провела еще и контроль качества. Сейчас мы можем гарантировать, что эта земля пригодна для воздействия сельскохозяйственного угодья. Там можно сеять, сажать, все что угодно. У нас задание было на 30 сантиметров проверить, поэтому на глубине 30 сантиметров мы рассчитывали проверить. Но не только, если сигнал был глубже, то мы и доставали, и отрабатывали этот сигнал и глубже, до 50 сантиметров. Но в основном здесь были нами обнаружены металл, это от болты, от сельскохозяйственной техники, часть какие-то даже обнаружили и 5 копеек 62 года выпуска. Такие мелочи. Ну, в каждый сигнал мы отрабатывали. Ацы территорийыл бакӕнгӕ куыстыты фӕстиуӕгӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд акт, кӕцыйыл сӕ къухтӕ бафыстой лидеры къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ районы администрацийы минӕвар. Операция, которая началась в прошлом году, это второй этап в этом году. Ребята приехали, вторую неделю уже работают. И участок, который был определен нами вместе с руководством республики, с руководством района Знаурского, отмечено было, очищено на сегодняшний день 6,5 гектаров, где недавно даже произошел подрыв молодого человека. И до этого тоже был один подрыв. В данный момент не даем стопроцентную гарантию, что на этой территории ничего не осталось, можно проводить другие работы, ходить, проводить сельскохозяйственные работы. Эта территория полностью очищена от опасных предметов, никакой опасности эта территория уже не представляет. Мы хотим поблагодарить, конечно, ребят, наших коллег, которые приехали, помогают нам, поблагодарить, конечно, руководство республики, поблагодарить руководство Российской Федерации и руководство МЧС Российской Федерации, которые откликнулись на нашу просьбу. И с прошлого года проводится вот эта операция. После 2008 года здесь работы не проводились, сельскохозяйственного назначения, я имею в виду, потому что люди, население близлежащих сел, которые взяли в аренду вот эти участки, они боялись. Сейчас мы оповестим население, раздадим вот карты. карты того участков, которые были разминированы, и они с охотой будут работать сейчас без опаски своей жизни. Ног къуырийӕ Лидеры къорд ӕрӕвналдзӕн Сарабукы территоритӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Уым та басгӕрст ӕрцӕудзӕн 80 гектарӕй фылдӕр территори. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй ам дӕр хӕсты рӕстӕджы уыд активон хӕстон архайдтытӕ. Уымӕ гӕсгӕ саперты къорд сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ацы территори дӕр цӕрджытӕн суа ӕдас. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Дыууын дыууӕ азы размӕ фӕзынд газет «Молодежь Осетии», кӕцыйӕн йӕ ном фӕстӕдӕр ивд ӕрцыд республикӕмӕ. Уый ӕппӕт ацы рӕстӕг у республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕй иуыл популярондӕртӕй сӕ иу. Минфарасады нӕуӕдз фӕндзӕм азы ӕвзонг лӕппу Хъоцыты Андрей сфӕнд кодта спорты фӕдыл газет уадзын. Уый тыххӕй бахатыд республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвигмӕ. Уӕды паддзахады сӕргълӕууӕг сразы ацы хъуыдыимӕ, фӕлӕ ма йын бахатыд, цӕмӕй газет суа фӕсивӕдон спортивон. Афтӕ фӕзынд газет «Молодежь Осетии», фӕстӕдӕр ӕй раивтой газет «Республикӕмӕ». Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ дзы куыстой ӕмӕ кусынц курдиатджын журналисттӕ. Газет ӕвдисы республикӕйы ахсджиагдӕр цаутӕ, мыхуыргонд цӕуынц аналитикон ӕрмӕджытӕ. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ коллегӕтӕн, нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнтыстытӕ. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕххӕст кодтой классикон музыкӕ. Ацы концерт ма ӕвдыст ӕрцыд Ленингоры поселочы дӕр. Сахаты мӕрдӕджы бӕрц ирд ӕмӕ ӕхцонхӕссӕг ӕнкъарӕнтӕ. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Ацы концертмӕ ам сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц афӕдзы дӕргъы. Концерты сӕ арӕхстдзинад равдисынц канд ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕ дӕр. Зал ӕрмӕстдӕр классикон музыкӕйӕн табугӕнджытӕ ӕмӕ ацы дӕсныйад зынаргъ кӕмӕн у, уыдон. Уӕлдай ӕнкъарӕнтӕ сценӕмӕкӕсӕгмӕ алы хатт ӕвзарын кӕны, кӕдмӕ сценӕйы хъуысы ӕцӕг инструменталон музыкӕ, уӕлдайдӕр та рагон ирон музыкӕтӕ райхъуысынц уӕлдай рӕсугъд. Ацы хыгъдон концерт музыкалон ахуыргӕнӕндоны ӕвдыста Ленингоры поселочы. Уым дӕр адӕмӕн балӕвӕрдта хорз ӕнкъарӕнтӕ. Ӕрвылхатт дӕр сценӕмӕ рахизгӕйӕ артист ӕвзары цавӕрдӕр тыхстдзинад. Иуӕй куыд ацӕудзӕн, аннӕмӕй та куыд фӕцӕудзӕн сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ иуыл стырдӕр аргъ вӕййы профессионалы цӕстӕнгас. Получили эстетическое огромное удовольствие, видно профессиональный уровень абсолютно всех исполнителей, как педагогов, так и учеников. Хочется сказать огромное спасибо и низкий поклон всем педагогам. Замечательный хор. Это настолько идеальное исполнение было. Ирина Исидоровна, конечно, великолепный мастерский дирижер и педагог. Тина, ну просто, не знаю, такой оркестр, такое звучание. Последнее время мало когда еще услышишь такие живые звуки. Я бы хотела, чтобы эти ребята выезжали за пределами республики, и они себе вот свое мастерство показывали тоже. Я думаю, что они найдут свою нишу и будут прославлять Осетию, нашу Южную Осетию, государство Аланию. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй сфӕлдыстадон архайӕг фылдӕр тырна йӕ куыстмӕ ӕмӕ йӕ аивад парахат кӕна, уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй йӕ курдиат уынын кӕна ӕндӕр адӕмӕн дӕр, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ дарддӕр дӕр. Питеты Ирина, Чертоты Регина, Коцты Аида, информаци рауагъд абон. Республикӕйы боксертӕ иу къордӕн уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Уыдонӕн хорз уавӕртӕ ис дунеон ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынӕн. Фӕстаг азты республикӕйы бокс размӕ цӕуы стыр темтӕй. Ӕвзонг спортсментимӕ кусынц курдиатджын тренертӕ. Уыдонмӕ хауынц Хаситы Владислав ӕмӕ Гӕбӕраты Гамлет дӕр. Уыдон ныр сӕ хъомылгӕнинӕгты цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Ныридӕгӕн сын уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Бон уадзынц дыууӕ тренировкӕйы. Двухразовые сборы утром в 7 часов мы тренируемся, вечером с 6 до 8. Нам сборы проводить помогают наши братья с Северной Осетии приехали, спортсмены тоже. Сборы проходят очень удачно. Одни ребята готовятся там, кто на первенство России, кто на турниры. Вот сейчас мы послезавтра отправляем младших в Кабардино-Балкарию, там будет проходить турнир памяти Героя России Крестьянинова. Также по взрослым у нас Санакоев Аслан поедет 30 числа на мастерский турнир. Также потом мы всю команду отвезем на матчевую встречу тоже в Кабардино-Балкарию. Ну, в общем, сборы у нас проходят удачно. Цӕттӕгӕнӕн сбортӕ ауадзыны тыххӕй сӕрмагондӕй фӕхуыдтой цӕгатирыстойнаг специалист Наниты Роланды. Уымӕ стыр цымыдисимӕ хъусынц ӕвзонг спортсментӕ ӕмӕ йын ӕхсызгонӕй ӕххӕст кӕнынц йӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Абон кусджытӕм левшайы ныхмӕ. Левшайы ныхмӕ. Бирӕ хӕттыты хылы фӕстӕ. Хыл ноджы куыд уӕ фӕнды, афтӕ куы насӕвӕд фӕзурут. Сӕдӕр мын неудобный уыди, йӕ стойкӕ левша уыди. Абон мах хуызы фарстатӕм ӕркӕсдзыстӕм лӕмбынӕг. Мӕ отработкӕтӕ дӕр скӕнджыстӕм левша боксеры ныхмӕ. Мӕ условно вольный хылтӕ дӕр скӕнджыстӕм левшайы ныхмӕ. Отвечаем с уклона где-то. Через шаг назад. Первая часть раунда одиночный. Можно сдублировать, к примеру, встретил или с уклона пробил и на голову перевел. Цӕттӕгӕнӕн сборты хайад исы 40 спортсмены. Уыдон нымӕцы сты уӕрӕсейаг турнирты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Сбортӕн ис ӕстӕккӕ Зӕджыхъӕуӕй нӕм ӕрцыдысты. Мӕнӕ сӕттӕ кӕны Зӕджыхъӕуккаг тренер Роланд Наниев. Цӕмӕй соревнованиты дзӕбӕх нӕхи равдисӕм. Цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уагъд цӕудзысты 10 боны. Уый сын фӕахъаз уыдзӕн ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ног сезонмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныхъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 4, изӕры уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.